Nyob zoo ntawm no kuv yog Nyob Foom has tas nyob hauv xeev Michigan tawm tuaj rov qab txug lub caij lub nyoog kuv tuaj muab tej nyuag xov xwm coj los muab tham hab. Nyob zoo ib tsoom mloog saum qhov chaw na. Ib xuab moos rau yav tom ntej ces feem ntau ces yog kuv muab tej nyuag xov xwm coj los tham saib muaj xwm txheej dab tsi tshwm sim xwb, es sab ntev ntev nrug kuv koom li ib xuab moos na. Qhov xov xwm ua ntej tshaj plaws ntawm nuav no ces kuv yuav coj cov xov xwm has nyob rau ntawm lub teb chaws Los Tsuas coj los tham ua ntu quas zug. Xov xwm kuv has tshwm sim nyob rau ntawm lub teb chaws Los Tsuas tawm nyob rau huv RFA tawm tuaj moog has tas 200 raws tsev tuab neeg nyob rau ntawm cov lub zog me aiv, cov zog me aiv, cov zog me aiv es puab muab ntsaig coj los moog ua zog luj luj nyob ntawm lub Phoos Xa Vam, tsis yog Phoos Xa Vam no, thov txim, nyob ntawm Phoos Xa Lis, lub Moos U, ces puab muab coj cov zog me me aiv tau ntsaig los ua ke. Tam sim no mas yog ib qho teeb meem luj kawg, vim cov laj mej pej xeem tau los mus nyob ua ke coob coob li ntawd, ces has tas txuj kev tsheb kuj tuaj txug, muaj fais fab tuaj txug lawm los yuav paab cuam tsis tau rau puab txuj kev ua teb ua noj ua haus, rau qhov coob coob lug nyob ua ke, ces hav zoov tsawg tsawg, txuj kev nrhav noj nrhav haus yuav tau mus dleb dleb, yuav txav tawg los yuav tau mus dleb dleb mas ua rua cov laj mej pej xeem kuj kub ntxhuv kawg. Puab kuj has tawm tuaj moog tas thaum puab nyob rau cov zog me me aiv mas puab kuj tsis muaj kev tsheb tsis muaj fais fab, tab sis kev nrhav noj nrhav haus nws yooj yooj yim. Puab moog ib nyuag plag tom hav zoov xwb puab kuj mus cuab tau nyuag ub nyuag nuav lug noj, puab muaj tej nyuag nroj tshuaj nyob rau tom hav zoov kuj yog zoo noj tuab yam nkaus. Nws nuav ntsaig lug nyob ua ke coob coob li ntawd mas nrhav noj nrhav haus nyuaj kawg nkaus, ua coob leej ntau tug kuj tsiv rov qab mus nyob rau tom kis zeb kis tsua kis hav, nrhav noj nrhav haus li lub neej yav puag thaum u, tsis tas yuav muaj hoo muam hoo hias li lug nyob nroog luj luj li nuav, tsis muaj dlej tsis muaj num tsis muaj laj tsis muaj kaam ua. Cov hluas kuj mus ua qhev rau ub rau nuav, cov laug los nyob kuj tsis paub mus nrhav noj, mas kev yooj yim tsis yooj yim hlo li. Mas txuj kev lug mus nyob ua ib lub nroog luj luj ntawd mas yuav yog muaj dlej muaj num ua, muaj laj muaj kaam hab yuav yog muaj tej tub hluas kho kwv kho es muaj kev txawj kev ntse mas txhais yuav nrhav tau noj. Num tswv yeej muaj lub nam tswv yim yuav muab li 2500 tawm tsev tuab neeg thoob pij plaws ntawm lub teb chaws Los Tsuas yuav muab ntsaig coj los mus ua cov nroog luj luj nuav. Tab sis qhov xov xwm nuav kuj has tshwm sim li ntawm nuav tawm tuaj mas tsis paub has tas txuj kev yuav muab cov zog me coj los sau ua zog luj ntawd puas yuav tau qab hau hab los tsis tau, ua npaum li cas los cov tuab neeg tseem tsiv rov qab mus rau tom hav zoov hab rau qhov yog puab tsis mus nyob rau tod ces puab txuj kev txom nyem luj zug luj zug lawm ces puab kuj tsis xav nyob li ntawd. Xov xwm tseem has txuas ntxiv tawm tuaj moog nyob rau ntawm lub teb chaws Los Tsuas Vias Cas Nthais mas li ntawm nuav tawm tuaj moog has tas nyob rau huv lub teb chaws Los Tsuas ces kuj muaj cov teeb meem tam sim no cov tuab neeg quav yeeb quav tshuaj kuj coob zuj quas zug lawm. Lawv li kev sab laj nyob rau huv, kev sab laj tam sim no nyob rau huv Nab Qhos Vias Cas tau has tawm tuaj moog has tas yog cov tuab neeg quav yeeb quav tshuaj hab ua luam yeeb luam tshuaj coob zuj quas zug, tsuas yog ntes tau cov me aiv xwb yeej ntes tsis tau cov thawj nplua nuj muaj txag. Txug tav no nyav ntes tau peb tug li yawg Kaub Pes Npas hab yawg Tau Hwam nyob rau Luam Npas Npas, ib yawg nyob rau nrag sab qab teb ntawm teb chaws Los Tsuas ntawd xwb. Vim no ntau mas tam sim no muaj cov tuab neeg txawv teb chaws los kuj tuaj ua lag luam, ces tej luam yeeb luam tshuaj ntawd huv tuaj quas si li. Nyob rau huv xeev Npau Kaub puab kuj nyav ntes tau li 125 leej, 125 leej ntawd ces muaj 25 tus kuj yog cov tuab neeg txawv teb chaws tau tuaj mus koom tes ua lag ua luam nyob ua ke. Nyob huv lub xas txawv tsis plaub ntug nyob rab kev li kev cai 146 ntawd no ces yog leej twg nqa yeeb nqa tshuaj tshaaj li 3 kis lus rau saum lawm tus lub txim tuag. Tab sis nyob rau huv lub teb chaws Los Tsuas puab yeej tsis tau tau muab leej twg coj los tua hlo li, yog txav txim ces coj mus kaw li ntawd ntev ces kuj tawm rov qab los lawm hab. Mas tam sim nuav nyob rau lub teb chaws Los Tsuas tej no tej tswv kuj tau lug mus txhawb xeeb txug txuj kev quav yeeb quav tshuaj hab luam yeeb luam tshuaj ntaus zuj quas zug tawm tuaj moog lawm. Qhov xub xwm nuav has txuas ntxiv tawm tuaj moog nyob rua huv Vias Cas tawm tuaj moog has tas lub tuam txhaab kws npaum ris xas Laab Xaab kws tau lug moog khawb qhov tooj qhov hlau nyob rua nraag Cas Pas Xas qaab teb tau awm lub tuam txhaab ntawd le 90 feem pua, kuj muaj coob leej ntau tug ua dlej ua num nyob rua huv. Tam sim nuav lub npaum ris xas Laab Xaab ntawm nuav kuj tau muab hloov txuas tswv tshab rua lub Ci Loov company lawm. Ces taag nrho lawv mej pej xeem kuj txhawj xeeb, lawv mej pej xeem tas nyob rua huv raab kev li kev cai yog lub tuam txhaab tau muab muag lawm yuav tsum tau them puab tej nqe zug hab tej nqe kws puab tau ua num ntev tes them ntev, ua ntev lawm tes them ntau rau puab no. Tab sis tseem yog cov nom cov tswv qub rua yog lub npe tshab xwb, hab tseem yog cov tuab neeg ua dlej ua num qub xwb no ces kev coj noj coj ua ntawd zoo nkaus puab txhob twm muab hloov li ntawd xwb lawm li cas. Ces lub tuam txhaab Ci Loov ntawd kuj yuav awm le 90 feem pua ntawm lub tuam txhaab kws taab tom yuav lug mus koob khuab qhov tooj qhov hlau tej nyaj tej kub ntawd. Tam sim no lub tuam txhaab Ci Loov ntawd yuav siv cov technology tshab tshab coj lug moog nrhav quas tooj quas hlau nyob rua sab ntawm qaab teb ntawd no. Ces kuas cov laj mej pej xeem tsis txhob txhawj xeeb rua qhov ntawd, vim qhov puab tsis them mas yog tseem yog tuab cov tuab neeg qub hab tseem yog tuab cov nais qub tseem yog pauv tuab tug npaum ris has tuab tug thawj coj ntawd nkaus xwb no ces txhua yaam txhua tsaav tseem yog le qub ces lub teb chaws Los Tsuas ntawd awm le 10 feem pua ntawm lub tuam txhaab xwb, ces lub tuam txhaab Ci Loov ntawd kuj muaj feem xyuam le 90 feem pua ntawm lub tuam txhaab ntawd. Xov xwm kuj has txuas ntxiv le num nuav tawm tuaj moog nyob rua lub teb chaws Los Tsuas, Tub Loos Xis Xus Lis kuj tau lug mas has nyob rua huv kev sab laj nyob rua hnub 6 hli ntuj vas thib 25 2018 taag lug kag lawm ntawd has tas lub company SCE kuj tau lug awm taag nrho ntawm tej lag luam nyob rua lub teb chaws Los Tsuas yog 86 feem pua, tab sis vim no ntau tej lag tej luam ntawd yeej moog tsis txhij tsis txhua rua tej txoj roob hauv peg hlo le. Tej lag tej luam nyob puag pes ncig ntawm lub teb chaws Los Tsuas ntawd feem ntau ntau oo lug ntawm tej tsev tej tsev tuab neeg xws le puab ua tej nyuag lag luam puag ncig ntawm puab tau vaaj tog tsev tau noj tau haus xwb. Ces xov xwm kuj has txuas ntxiv tawm tuaj moog tas cov nyob huv nroog ces puab kuj nrhav tau nyaj txaus noj txaus haus. Kev txawv txav ntawm lub teb chaws Los Tsuas mas cov nyob rua yaaj saab mas kuj ib hnub twg tub nrhav tsis tau 10 phaav kij coj lug rua ntawm puab tsev tuab neeg los muaj. Ho cov nyob rua huv nroog no ces cov kws tau nplua nuj lawm no ces yim puab nplua nuj muaj txag noj tsis taag haus tsis taag, tsheb los caij tsis taag hlo le lawm. Tab sis cov nyob rua yaaj saab tseem txom nyem mas txom nyem kawg nkaus. Average nyob cov nyob huv nroog puab nrhav tau le 36 lab tuaj ib xyoos, 36 lab kij tuaj ib xyoos ces yeej txaus noj txaus haus lawm hab yog txawj txuag noj txuag haus ces txaus noj lawm. Qhov nuav yog cov middle class xwb, cov nplua nuj mas nplua tag tag le, tab sis nyob rua huv Ub Doom Xais kag mas tseem tshuav 58 mas yeej nrhav tsis tau ib npib ib xus coj lug le moog sawv ntxuv ces moog rua tom hav zoov cuab tau leej tsi nrhav tau leej tsi ces nqa qhov ntawd coj lug moog ua noj mo ntawd. Tag kis kaj ntug ces yeej tsis tau npaj leej tsi le, nrhav nrhav rov qaab tom hav zoov saib muaj leej tsi nyob tod ces moog nrhav tod nqa rov qaab lug ua huv vaaj huv tsev noj xwb. Cov le nuav mas tseem muaj cov txom nyem kawg nkaus. Yuav le caag xav le has tas xyoo 2020 ntawm nuav es lub teb chaws Los Tsuas yuav tsis pluag kug, yuav muaj noj muaj haus lawm no mas yog tseem yuav txawm tso tej nuav tseem tshuav sij hawm ntev heev mas txhaj yuav kev lag kev luam kev txom nyem txhaj yuav moog txug txhua leej txhua tug. Nyob rua nab qos Vias Cas, Vias Cas Times kuj has tawm le nuav tawm tuaj moog has tas nyob rua huv Vias Cas huv cov kev tsheb nyob rua huv kuj tsis tau tau ua kom ruaj hab khov tag tag, yuav tsim nyog yuav tau txwv cov tsheb luj luj thauj nyav nyav pheej dlha moog dlha lug nyob rua huv nab qos Vias Cas. Ntev moog ces cov kev nuav yuav tsum tawg taag puas taag xwb xwb le no. Ces tam sim no puab yuav txwv tej qhov tej qhov, puab tsis pub kuas cov tsheb kws tshaaj 2000 tons Thov txim. Lug moog rhav rau huv nroog, yog rhav huv nroog li ntawd no ces puab yuav yog li tus lub tsheb tshaaj es yuav tsum tau thauj xwb xwb li, yuav tsum tau thov kev tso cai ntawm tej nus tej tswv dua txhad li moog tau. Yog tsis muaj qhov chaw thov li nuav hab ces yeej tsum muaj cov tsheb ntawd dlha moog moog lug lug li os. Tsim nyog huv nab qhov Vias Cas yuav tsum tau lug ua cov kev tsheb kom zoo tag tag, txhua txhua hom tsheb yuav tsum tau dlha tau txhua txhua qhov mas txhad li. Tab sis nyob huv nroog kag los yeej ua moog ua lug los cov kev tsheb ntawd yeej tsis tau zoo txaus hab no na. Xov xwm hab txuas ntxiv tawm tuaj nyob ntawm teb chaws Los Tsuas cov kws saib txuj kev ko cov kws lub kab xuas nyoog tham nyob rau lub teb chaws Los Tsuas tau tshab li nuav tawm tuaj moog has tas kom txhua txhua tug yuav tsaav tsheb ntawm lub teb chaws Los Tsuas. Lub teb chaws Los Tsuas tsis yog ib lub teb chaws tag tag tug tug, lub teb chaws Los Tsuas yog ib lub teb chaws muaj toj roob hauv pes sab sab, cov kev tsheb mas nkhaus li nkhaus, ntshaab ntshaab li ntshaab xwb. Tsis has cov tuab neeg txawv teb chaws, cov tuab neeg Los Tsuas suav qhov dlawg yuav tsaav tsheb mus rau sab qaum teb, yog lub teb chaws Los Tsuas yuav tsum tau ceev faj rau qhov tsaav yus poob qab ke. Lub hli tas lug kag xwb twb muaj 30 lais poob qab ke nyob rau sab qaum teb lawm. Feem ntau ntau yog suav dlawg tsis ceev faj xwb es ceeb toom rau has tas txhua txhua txuj kev mas nkhaus li nkhaus, ntshaab li ntshaab, nce toj li nce toj xwb es txhua txhua tus tsaav tsheb lawv yuav tsum tau ceev faj, nyas ceev faj nyas lub tsheb hab maj mam mus mas txhad yog qhov yuav zoo xwb no na. Xov xwm kuj has txuas li ntawm no ntxiv tuaj moog nyob rau ntawm lub teb chaws Phab Mab, lub teb chaws Phab Mab tes lub teb chaws Askiv hab koom haum European kuj yuav tau txwv txav xyaa tug tub rog muaj suab ntaus npe hab tau xaj tab has lug moog muab cov Rohingya coj lug moog ua dev ua npua, hle laj qab, muab puab tej ntxhais dleev mos, muab puab tej vaj tej tsev ntawd hlawv. Yog nub koom EU hab Askiv yug tau lug moog txav tig sab muab xyaa tug tuab neeg ntawd tej nyaj txag freeze huv tub quas si. Cov tuab neeg Rohingya ntawd no mas raug ntxub ntxaug lug ntawm cov nom tswv nyob rau huv lub teb chaws Phab Mab, tab sis Askiv tij leeg paub cov tuab neeg Rohingya no. Thaum Askiv muab ev kab raj rau lub teb chaws Phab Mab ntawd ces cov Rohingya ntawd yog Askiv coj tom Bangladesh lug muaj nyob rau huv ntag. No ces qhov kws ua li nuav ces rov qab mus tawm tsam Askiv hab lauj, ces Askiv txhad txav tig sab has tas yuav tsum tau muab xyaa tug tuab neeg tau order cov tab has no moog es muab ua phem ua qas li ntawd, freeze puab tej nyaj txag hab ban puab txuj kev noj kev haus tej nyaj txag kws puab muaj feem xyuam freeze tau. Xov xwm kuj has ntxiv li no tawm tuaj moog nyob, VOA kuj has tawm tuaj li no tawm tuaj moog tas nyob rau ntawm lub teb chaws Nyab Laj tam sim nuav mas naag kuj tau lug hlub kawg nkaus nyob rau xeev, ob lub xeev nyob rau sab ntawm qaum teb xws li nyob rau Laus Kais hab nyob rau Hais Naj ntawd mas tam sim nuav ces yam Laus Kais hab Hais Naj ntawd mas toj roob hauv pes sab heev na. Ces dlej kuj tau, naag kuj tau phaub quas npwv lug ces dlej los ntau, ces kuj ua cov kev kuj tau tu toj pob moog tsis tau rua qub tsis tau rua nuav lauj. Ces kuj dlej kuj tau lug nyaab ces muaj xyaa tug kuj tau tuag, muaj tsib tug kuj tau raug mob tab sis muaj coob tug kuj tau raug, muaj 12 tug kuj tau pluj lawm, tsis paub tas tsam dlej muab quav rau qhov twg los yog mus tau pem rau qhov twg lawm. Tam sim nuav nyob rau ntawm sab Laus Kais hab Hais Naj ntawd mas kuj yog naag lug hlub kawg nkaus, kev kuj tau lug txhub, aav kuj tau lug txhub tej kev, kev kuj tau tu toj pob mus moog lug lug yooj tsis yooj ntsim hlo li. Kev pim sij zag ntawm nuav mas yuav poob nyaj txag ntau kawg nkaus li, yog cov nyaj doos no yog 30 phav lab doos no, tab sis 30 phav lab doos no kab tas peb Amelikas yog 30 lab los yog 300 lab, Ces kuv tsis paub zoo qhov ntawm no hab no ces kev poob nyaj txag zag fuab cuam ntawm no lug ces yeej poob nyaj txag ntau kawg nkaus. Xyoo taag lug ka lawm xwb no ces kev nag lug hab tus toj pob dlej nyaab ces kev pluj kev tuag yog muaj 306 coj yim leej. Cov raug mob los yeej kuj raug mob coob kawg nkaus. Xyoo nuav ces tub pib muaj zug heev lawm mas kab tas yuav muaj cov tuab neeg raug mob lauj, yuav muaj cov tuab neeg ua li cas los kuj yuav tsum muaj hab na. Peb mam taug qaab taug lw mus ntxiv seb lub teb chaws Nyab Laj ntawd puas yuav muaj kev thaj yeeb nyab xeeb hab lauj. Nag tsis tu hlo puab nyob ze ntawd thaj les heev ne. Qhov xov xwm no kuv has txuas ntxiv tawm tuaj nyob rua Nation Times tau has tawm li no tawm tuaj tau tsib nub taag lug lawm, mas muaj cov xwm txheej phem zoo li no tau tshwm sim xws li ib tug xib fwb kha ntawd, nws kuj tau coj ib co me tub me ntxhais moog ua si, relative ua si, tag nrho yog muaj 13 leeg. Ces thaum puab moog rua saab ntawm qaum teb, ces puab kuj tau lug moog muab puab cov relative khaws ca nyob rua huv dlaim. Permission mas yeej tsis tau tau qha has tas puab yuav moog nkaag qhov tsua li, tab sis cov tus xib fwb puab moog txug ntawm lub qhov tsua ib txwm tuab neeg yeej nkaag moog ua si nyob rua huv. Ces puab coj relative moog rua huv ces kuj muaj coob tug me nyuam puab kuj tau thaij duab hab tso rua huv Facebook los tso huv Line. Ces cia li cov nuav cia li pluj lawm lawm ces thaum qaab ntawd puab pum puab moog tshawb nyob rua huv Facebook hab huv Line na, puab moog tshwm rua ntawm thaaj chaw, puab paub has tas yog muaj lub qhov tsua ntawd, puab mam li maj ceev nrooj moog noog cov laj mej pej xeem nyob puag ncig ntawd ces puab kuj pum paab nag hia hab tus xib fwb ntawd tuaj rua qhov ntawd lawm. Tab sis moog pum cov relative ntseg ua ib pawg, tab sis cov tuab neeg ntawd cia li pluj pawv tag huv tuaj ua si li. Ces tam sim ntawd puab nkaag moog rua lub qhov tsua ntawd nag tau lug hlub ces dlej kuj tau phwj tuaj ces dlej kuj tau lug moog voob lub qhov ncauj qhov lub qhov tsua ntawd li ces cov tuab neeg ces yog pluj tag huv lawm. Ntseeg tau lawm has tas nyob rua lub qhov tsua huv yeej muaj tej ntu sab sab, suav dlawg moog nyob rua huv ces yuav nyob rua huv lawm tau tsib nub lawm lauj. Ces tam sim nuav muaj cov tuab neeg kws tau moog xuas tsav nqug, coj hu sam plaws hau nav tab dlaj moog hlawv xyaab, moog fij moog fiv yees, cov tuaj thov dlaab li caag los muaj, cov tuaj hlawv xyaab li caag los muaj, cov tuaj hlawv ntawv li caag los muaj, kom cov me nyuam tub me nyuam ntxhais kws nkaag moog rua qhov tsua ntawd txhob tuag. Rau tsib lub lawm puab kuj txhawj xeeb kawg cov lub cov cav kws nqug qhov cov dlej ntawd los kuj nqug tsis yeej li hab lauj. Ces tam sim nuav tau tsib nub lawm ces puab kuj nyuaj sab hab yuav tsum maj ceev nrooj moog rescue kom tau, yuav tsum nqug tau cov dlej, kuj tau thov txawv teb chaws lug moog paab ces muaj ob tug tuab neeg Amelikas yog cov tuab neeg nkaag huv qaab dlej huv qaab thu cov diving ntawd kuj tau volunteer yuav nkaag moog rua huv, ces puab yuav tso ob tug nuav nkaag moog rua huv seb moog puas pum, seb cov tuab neeg ntawd nyob rua huv los yog moog nyob rua tej qhov sab ntawm lub qhov tsua ntawd los tsis yog. Ces tam sim nuav qhov kev kub ntxhuv ntawm no mas tawm ib nub ib nub ib nub nyob rua saab Thaib teb os. Ces cov teeb meem nuav luj li luj xwb ces cov mas tog saib cov puab puas yuav moog rescue. Muaj coob leej ntau tug kuj tsis xaav has tas li caag puab yuav moog rescue tau hab li caag tsis caj, rau lub qhov tsua ntawd mas nws lub ncauj mas nyob li ntawd tab sis huv mas khoob sab sab ces tig zag thaum dlej nyab ntawd puab kuj nce sab zus sab zus, tab sis qhov luj ces puab tsis muaj dlej haus tsis muaj mov noj li lawm. No mas puab tseem xaav has tas li caag tseem yuav caj hab huj sam kuj tseem naj nub xuj li, uas cov tuab neeg kws saib dlaab kuj tseem naj nub saib saib puas pum puab tej tuab neeg rov qaab lug, cov txhawj li caag los muaj, cov nyuaj sab li caag los muaj. Tam sim nuav nyob ntawm lub teb chaws Thaib qhov nuav yog qhov puab muab thaam ib nub ib nub ib nub ib nub ib nub os, nyob rua txhua tshooj TV mas thaam taag moog li li lauj. Xov xwm kuj tseem has ntxiv li ntawm nuav tawm tuaj moog nyob rua huv lub teb chaws, nyob rua lub koob Hong Kong, tus kws saib lub koob Hong Kong ntawd yog ib tug quas puj tuaj pem Peking tuaj, kuj tau rov qaab moog rua pem Peking moog saib tuam ceeb Peking, txhaj txug txuj kev kawm tso ntawm lub pob Hong Kong, Hong Kong mas yeej tseem xaav lug moog ua Hong Kong kawg nkaus, hab puab yeej tsis xaav zwm rua lub teb chaws Suav. Txuj kev sib raug zoo ntawm lub teb chaws Suav hab lub pob Hong Kong ntawm nuav mas zoo nkaus li cov hluas yeej tsis nyam tug cwj pwm ntawm lub teb chaws Koom Sam hlo le, rua qhov puab tau raug txwv txav ntau yaam ntau tsaav hab. Tsis tas li ntawd, tham txug ntawm cov nyaj txag nyob rua ntawm lub pob Hong Kong hab lug rua pem Suav yuav muab ua tuab yaam nyaj, tab sis cov nyob rua Hong Kong puab tsis kaam, puab yog cov puab tsis siv cov lawm xwb, puab yuav siv puab cov nyaj xwb. Suav av luj mas xaav tas yuav tub lub teb chaws xwb no ces yuav tsum tau siv tuab cov nyaj, tab sis Hong Kong yeej tsis nyoo muab puab cov nyaj coj moog hloov ua nyaj yuam hlo le, puab tseem yuav ua dollar le qub xwb no. Ces tam sim no ces puab mam le lug moog sib tham seb tham tav tag zoo le caag, seb puas muaj xuv xwm yuav has txuas ntxiv le caag tawm tuaj moog. Yog tes xuv xwm rua has txuas le caag tawm tuaj moog los mam muab coj rov qaab lug moog tham ntxiv. Qhov xuv xwm ntawm nuav ncha teb ncha chaw kawg nkaus nyob rua ntawm lub teb chaws Philippines na, thoob pib plaws lub nplaj teb ntawm cov nuav tau thuam txug lub teb chaws Philippines. Ob peb hnub taag lug ntawd ntu chaw ceg tau has lug thuam txug tug Vaajtswv has tas Vaajtswv ruam taug luj no ces ua rua cov txiv plig cov xib fwb nyob rua lub teb chaws Philippines kuj txhawj xeeb txug txuj kev vwm ntawm Duterte lam tau lam thuam Vaajtswv has tas Vaajtswv ruam no no ces ncha teb ncha chaw kawg nkaus. Thaum ncha teb ncha chaw le ntawd lawm no ces nub nua kag cov xuv xwm kuj muaj cov xab thuj sawv kev ntawm lub teb chaws Philippines moog nyob rua ntau lub teb chaws kws muaj Christian nyob rua huv, puab tau sau ntawv tuaj moog thuam Philippines txuj kev kws puab muaj ib tug thawj coj taub hau luj vwm npab, lam tau lam rawm Vaajtswv es Duterte no ua tau dlaab tsi, Duterte tub ua tsis tau ib lub nyuag moov aav los ib tug lub paag dlej, ib lub thaj les los ib dlaim aav nyob rua qhov twg, cas Duterte tsuas ho yuav muaj feem xyuam lug moog tsawm tus Vaajtswv tsim lub nplaj teb ntawm nuav hab tas tus Vaajtswv kws tsim lub nplaj teb ntawm nuav nwg yog ruam tsis zoo li nwg no los mas. Ces tam sim nuav ces kuj muaj thoob ntau lub teb chaws ntau tug tuab neeg nyob rua teb chaws Philippines yeej tsis txaus sab rua yawg Duterte txuj kev has lug zag ntawm nuav na, mas kuj yog tau nchaab kawg nkaus qhov xuv xwm ntawm nuav na, tau ob peb hnub ntawm nuav lawm os. Xuv xwm kuj has txuas ntxiv le nuav nyob rua ntawm lub teb chaws Suav, lub teb chaws Suav kuj muaj qhov xwm txheej zoo le nuav, puab tau tshaj tawm tuaj tas puab taab tom yuav lug npauj ib lub company lub number 3 ncw teb ncw chaw tswv cij South China Sea ntawd yuav tuaj nrug Amelikas hab txawv teb chaws lug moog sib tw mas puab yuav tsum tau muaj cov company luj ntawd, yog le puab yuav tau lug moog tsim tsaim dlua ib lub company tua rog luj luj ib yaam Amelikas cov nyob rua yuav coj lug moog siv nyob rua nrag saab qaab teb ntawm lub teb chaws South China Sea ze ze ntawm Philippines ntawd. Xuv xwm kuj has txuas ntxiv le ntawm nuav nyob rua teb chaws Syria, teb chaws Syria nyob rua saab ntawm qaab teb ntawd ces tam sim no num tswv kuj tau tso thab ham moog tuas ntawm ob lub nroog nyob rua saab ntawm qaab teb ces kuj muaj cov teeb meem tam sim no laj mej pej xeem kuj tsiv ua tuab neeg thaj nam tawg rog moog rua ntawm lub teb chaws Jordan hab ntau qhov thaj chaw. Ces yog ib qho kws txhawj xeeb kawg nkaus, puab kuj tsis qha tseeb meej txuj kev pluj kev tuag txuj kev raug tua yog zoo le caag, tab sis Assad yeej hawv kuv qees has tas Assad yuav moog nrug puab noj ib nyuag pluag mov no ces zag no yeej noj cov nyuag mov hov lawm ntag. Tuav lub caij nyoog ntawd lub teb chaws Israel tau hlawv ob lub nplaum luj heev moog tawg ze ze rua ntawm teb chaws Syria lub tshav nyob hoom mas nchu pav nto ntuj plawg le na. Mas yog ib qho kws tam sim nuav lub teb chaws Syria taab tom lug moog accuse has tas qhov kws xwm txheej tau tshwm sim ntawd yog New Zealand yog tug tua xwb. Tab sis New Zealand los kuj tsis tau tau teb li caag tawm tuaj moog rua lub teb chaws Syria hlo le hab. Ces teeb meem tshwm sim ua ntu quas su nyob rua saab ntawm teb chaws, nyob rua ntawm saab teb chaws Syria hab Israel ntawd, rua Israel yeej tsis tsham ntshai Syria hlo le os. Xov xwm kuv has txuas ntxiv li ntawm nuav, BBC News kuj has li nuav tawm tuaj moog nyob rau ntawm Yemen. Yemen kuj cov Houthi kuj tau tua ob lub foob pob ya tuaj moog rau ntawm Saudi Arabia, tab sis Saudi Arabia cov foob pob txais foob pob kuj muaj rab peev xwm txais tau poob mus tuaj ua si li lawm. Ces tam sim nuav ces yog xwm txheej ntawm nuav ces Saudi Arabia mas pib nyaum tuaj lawm na. Yog tua kav li nuav tuaj ces Saudi Arabia yeej yuav xuas nyuj hoom ya mus tua ua nws kuj pov pig theem hab xwb os. Tsis li hov no ces puab yeej tsis paub qhov tseeb has tas qhov tseeb yog qhov twg, qhov tag yog qhov twg li hab no ces tam sim no cov xwm txheej nuav tau tshwm sim zoo li ntawm nuav. Tham ntev tag ces ok. Qhov xov xwm ntawm nuav has li ntawm nuav txuas ntxiv tawm tuaj moog nyob rua ntawm Amelikas teb hab lub teb chaws Iran. Amelikas ntawm nuav yeej yuav tau txwv txav lag luam moog rua ntawm lub teb chaws Iran ntawd, hab Amelikas tau ceeb toom rua Amelikas cov phooj ywg kom Amelikas cov phooj ywg yuav tsum tsis xob nrug lub teb chaws Iran ntawd ua lag ua luam, hab txhob yuav Iran tej roj ntawd huv tuaj ua si. Yog leej twg tus twg yog Amelikas tus phooj ywg es tseem nqes lag luam moog rua ntawm lub teb chaws Iran hab txais Iran tej roj ntawd no ces tus ntawd yeej Amelikas yuav muab, yuav txav lag luam huv tuaj ua si hab no. Lub caij nyoog nuav nyob rua ntawm lub teb chaws Iran, puab kuj tau, cov nom tswv kuj tau los mus tshaj tawm has tas nws khoom nkag tuaj moog rua ntawm lub teb chaws Iran ntawd 1300 yaam, ces puab yuav muab txwv tsis pub coj tuaj moog rua ntawm lub teb chaws Iran, rua qhov nyob rua huv puab lub teb chaws puab muaj feem xyuam ua tau tej ntawd huv tuaj ua si hab. Tuaj lub caij nyoog ntawd thaum tshaj tawm taag li ntawd, laj mej pej xeem kuj tau sawv coob heev tuaj los mus tawm tsam tej nom tej tswv txuj kev coj noj coj ua, puab tsis txaus sab rua txuj kev yuav txwv txav tej lag luam tej khoom xa lwm teb chaws tuaj mus nyob rua huv, tuaj los muag rua huv lub teb chaws Iran. Yog li ntawd puab txhad li sawv tawm tsam os, ces tawm tsam zag nuav yog khu kuj zoo hab xwb, nyaj yuav tsis ua kuj phem hab. Nyob rua Netherlands, Netherlands kuj tau tsim tau ib txaab kev li kev cai tshab tawm nyob rua huv BBC News tawm tuaj moog has tas puab tsim tau ib txaab kev li kev cai tshab, txaab kev li kev cai ntawd mas yog txwv txav cov Muslim tsis xob looj nab kaj, xob looj txuj nom puam npug qhov muag, ob lub qhov muag ntxais twg tau ntawd, txij li yav no rua yav tom ntej ces leej twg nyob rua Netherlands cov ntseeg Muslim ntawd los yuav tsum tsis xob ntoo phuam kauv taub hau li ntawd lawm es tshwm ob lub ntsej muag xwb. Puab muaj kev li kev cai lawm yuav raug cuab raug khi raug nplua tuaj ua si. Mike Pence kuj tau moog rua lub teb chaws Brazil mus ntsib Michael Turner lawv ob tug kuj sib tham txug txuj kev phooj kev ywg ntawm lub teb chaws Amelikas hab Brazil txuj kev coj noj coj ua rua yav tom ntej. Tsis taag li ntawd tham txug txuj kev tiv thaiv cov tuab neeg nkaag txawv teb chaws ntawm lub teb chaws Brazil lauj. Amelikas huv tuaj ua si tab sis puab lub teb chaws mas leej twg moog los yeej mus nyob tsis tau li no ces rua qhov nej tsis muaj tsiaj muaj num ua ces tsis muaj twg xav nyob. Ces Brazil mas puab tsis txwv tsis txav rua qhov rhuav hav zoov nuj txeeg ntau heev li. Ces Mike Pence kuj tau moog rua sab qab teb ntawm Latino ntawm lub teb chaws Brazil zag ntawm nuav, moog ua tango dance rua yav nrag qab teb nrag. Xov xwm kuj has li ntawm nuav txuas ntxiv tawm tuaj moog nyob rua ntawm lub teb chaws Askiv. Ces tam sim no Askiv tshaj tawm cov tuab neeg txawv teb chaws tuaj moog nkaag rua lub teb chaws Askiv ces yuav tsum tau, puab muaj lub smartphone yuav tsum tau register. Tsis li ntawd no ces cov tuab neeg txawv teb chaws xuas kaj tuaj moog rua ntawm lub teb chaws Askiv ces cia li siv lub smartphone ua tej num contact tej laib tej ntawd tuaj ua si. Yog li ntawd cov tuab neeg txawv teb chaws yuav tau register hab cov tuab neeg phais nais los yuav tau register cov tuab neeg cov smartphone ntawd. Qhov xov xwm ntawm nuav yog has nyob rua California na, tam sim no California kuj rov qab muaj kub toj kis pes nyob rua ntawm lub Lake County, ze ze rua ntawm San Francisco, California ntawd ces kuj muaj 100, tau peb hnub taag lug kuj yuav kub kawg nkaus 100 degree. Yog li ntawd ces has li ua rua tej toj roob hauv pes ntawd qhuav tau, ces kuj muaj kev kub toj kis pes ntau kawg nkaus li. Ces tam sim nuav cov tuab neeg tau tsiv tawm ntawd kuj muaj 3000 tawm tus tuab neeg kuj tau tsiv tawm ntawm Lake County. Hab kuj muaj 22 lub tsev kuj tau kub nyab hu tuaj ua si siv taag li 230 tug. Tub tuav suav dlawg tuaj mus cheem cov suav dlawg ntawd los yeej cheem tsis tau li. Tam sim no leej twg nyob ze ntawm Lake County ntawd ces wb kuj ceeb toom tas yim meem npaaj hab tsav ib ntsis tsum ho cua ntsawj ces kev kub toj kis peg tsuas lam tuaj mus kub toj kis peg mus rau ntawm tej thaj chaw puab nyob ntawd ces ho yuav tsiv tsis thav hlo li no na. Ces qhov xov xwm ntawd has li ntawd tawm tuaj moog. Es hnub no ces kuv xov xwm muaj li ntawm no xwb, es kuv Nyaj Foom ntawm no yuav nyob ntawm no koom mej hab, tso lub sij hawm rau koj.